Israil sabono hin Jakobno sabo Israil ni mungphar KAITOR Jakobni buphani mung tamo Isakni buphani bumung tamo Abraham Jakobni bumani bumung tamo Rebecca Jakobni bihik khorok besuktong khorok nei 2 person Jakobni bihik khorok ni mung tamo Lia by Rahel Jakobni hik kotai khorok besuktong khorok nei 2 person Jakobni hik kotai khorok ni mung tamo Jilpha by Bila Jakobni besak khorok besuktong khorok chini 12 person abono karibo bri khoroksa tongo bini mung ungkha dina Jakobni besa khorok chini mung tamo Ruben Simeon Levi Judah Isakar Zebulun Joseph Benjamin Dan Naphtali Gad tei Aser Jakobni busla okrani mung tamo Ruben Israelsong saboni bisingti khe Egypt hawa sogika Josephni bisingti khe Israelsong no KAITOR saboni bisingti khe Egypt hani tiklai tubuka Musini bisingti khe Musi sabo Musi ungkha khoroksa Israel buphani Levi bosoni borok Hebrew sa KAITOR somani khoroksa diari Musi bo hani brwi bai kaijak Midian hani brwi bai Musini bihik ni mung tamo Zipora Musini bosa khorok besuktong khorok nei Musini bosa khorok ni mung tamo Gerson tai Eliasar Musi tangi KAITOR bono samung bermano khlaina naiya Musi kok rungnya tei doi kok sawi mania tota mani bagi KAITOR Israel do pasono ijipni tiklai tu bona bagi musini logiwo tei khoroksa sabono chongkha musini takuk aronno musini diari sabo aron Musi Egypt hani bogra pharwani thani wai busuk soidomni samung khlaika wai sisa 11 times Musi Egypt hawa bomo haike soidomni samung khlaika number 1 subrayung musino raidang rimano sibuk snamui phunukma number 2 nil timano thui snamui phunukma number 3 Egypt hawa yongla rok kuplung khlaima number 4 Egypt hawa yong sarok kuplung ungma number 5 Egypt borok ni hawa thampu kuplung ungma number 6 Egypt borok ni mal mata rok thima number 7 Egypt borok ni thaniwo pola koto rok thaima number 8 Egypt borok ni khaniwo kothor klaima number 9 Egypt hawa kuk thorak klaima number 10 Egypt ha ganangoi monakma number 11 Egypt borok ni bosa okora thima KAITOR musini bisingti khe pharwani thani eba ha Egypto wai busuk digi sigi phunangka YC 10 times Egypt hani simi salbusukni lamao thangoi hapar bukjawo subrayungno khulumna bagoi Musi tei Israelsong no subrayung dagi saltamni lama Israel rok Egypto nokha bisi busuk tongbuka nokha brira tei khamsi 430 years Israel do pharokni bisingo Musi bai arono kebengnai rok sabo Kora Dathan tei Abiramsong Kora Dathan tei Abiramsong bahaike thibaika ha kwagoi habai monokjagoi KAITOR Israel do pasongo
bini thani sumsok khlaima bagui hajing panthoro bisi busuk tonika nokha bisi brwi 40 years Musi boro thui mowa phawa thiyo Musi no phopnai sabo KAITOR Musi thipro bino amar busuk ungkha sara naisi 120 years Musi thimani bagui Israil rok Musini bagui mowa phaparo sal busuk jora kaplaikha sal tamchi jora kaplaikha 30 days Musi thiman yagulo KAITOR sabono Israil rokano pithena chongkha Joshua ni buphani mung tamo nun Joshua ni omor busuk kapro Joshua thika bisi sarachi 110 years Musi by Aaron tangi kanan hawo ma habilia Israil borok ni buskango KAITOR no kothar ke borom khlaiani bagi o hayung sakawo bebag borok ni slai belai no borok koini ni sabo Musi Joshua ni mung sukango tamo tongmani Hosea no sabo Joshua ni mungphar Musi himani abo tamo himani kok Hebrew kok baikhe soklaiui tiklaima henma khai